La altura tembló, la manada subió. Denver abrió la puerta con golpe de campeón. 116, 105, primera declaración. En casa, en la altura, todo parecía normal. El 3 marcando territorio, el 6 queriendo pelear. Pero el 20 de abril cambió la respiración. Minnesota fue a la montaña y le robó el control. 119, 114, golpe criminal. Cuando ganas en Denver, la serie deja de sonar igual. Y se sintió en el aire, algo se empezó a romper. La manada vio la grieta y entró sin retroceder. La manada subió, subió, subió. En la altura le quitó el aire al campeón. Rompió la casa, cambió el guión. El 6 contra el 3, primera revolución. La manada casó, casó, casó. Cada noche en casa el muro levantó. Si Denver quiso volver a mandar, Minnesota no lo dejó respirar. Juego 3, la casa empezó a rugir. 113, 96, nadie pudo huir. El Target Center prendido, los Wolves en control. Ya no era sorpresa, era convicción. Juego 4, otra vez la misma señal. 112, 96, defensa brutal. 3-1, la montaña quedaba atrás. La serie ya tenía dueño y no iba a regresar. Denver alargó la historia, una noche más de fe. Pero no todos los regresos se encuentran donde volver. La manada subió, subió, subió. En la altura le quitó el aire al campeón. Rompió la casa, cambió el guión. El 6 contra el 3, primera revolución. La manada casó, casó, casó. Cada noche en casa el muro levantó. Si Denver quiso volver a mandar, Minnesota no lo dejó respirar. Juego 5 dio pelea, Denver no quería caer. Pero una serie no se salva si ya perdiste el amanecer. 30 de abril, cierre final. 110, 98, golpe en el umbral. La casa rugió, la sorpresa nació. El oeste entendió lo que la